Цхьа хаза делла долуш долу тахана доьшуш, хазам шадерг ду пайхамар къамел, Делан салам хуьлда цунна. Делахь, цхьа хаза делла долуш долу хьадис, оцунах лаьцна хӀума эр дара аса. وعن أبي أمامة الباهلي бохуш волу элчан асхьабах, Делан салам хуьлда вай пайхамар, Дела реза элчан асхьабашна хуьлда. Цо дийцина долуш долу хьадис ду иза. Пайхамар элира аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة». Ша ялсаманин йистехь цӀа даларца юкъара ма ву ша, элира пайхамар аьлла цхьана дийнахь, Делан салам хуьлда цунна, шен асхьабашка. Ялсамани, масала, йоккха ялсамани хилча, я хӀинца вай йоккха гӀали чохь Ӏаш хилча, оцу гӀалин окраина эр дара, вай микрорайонаш вайна ма-хаъара йистехь хуьлу, я пригород. Иштта оцу гӀалин, масала, ялсаманина йистехьа, цунна цӀено даларца юкъара ву ша, элира пайхамар. Хьанна? «لمن ترك المراء». Дов дитина волуш волу стагана. Нахаца дойнаш леладар, нахаца къийсамаш латтабар. И хӀума дитина волуш волу стагана ялсаманин йистехьа цунна цӀа хуьлуьйтур ма ду ша кхана догӀу долчу къематдийнахь, элира пайхамар. И дов муха хилча, «وإن كان محقا», оцу шен дойнехь ша бакълуьйш валахь, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цхьаволчунна хӀун моьтту аьлча, ша бакълуьйш хилчарна дов дан деза моьтту, я и дича дика ду моьтту. Цхьадолуш долу дов а хьо бакълуьйш валахь а, ца деш и дов ца хилийтарна дуьхьа, зулам ца хилийтарна дуьхьа, дов а ца деш дитар гӀоле хилар пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу хьадисехь хьахоуьйту. Илсхан-Юьртара Хьажа волчуьнга, Дала къайле йойла цунна, цхьа ши стаг веанера олий дуьйцура баккхийчара. Дов дахьаш веана хилла и, шаьшина юкъера къовсам бахьаш. Цхьаммо вахьа а хиъна, иштта, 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 иштта ду аьлла, шен кийтарло хьайийцича, бакълуьй хьо, элира цуьнга Хьажас. ШолгӀаниг хьа а веана, оцо, Делла Хьажа, иштта а дара, иштта а дара, иштта а дара, иштта а дара аьлла, цо шен кийтарло хьайийцара, хьо а бакълуьй, элира цуьнга Хьажас. Юха хоьттучо хаьттара Хьажига, Делла Хьажа, иза а бакълуьйш хилча, иза а бакълуьйш хилча, цу шинна харц муьлхарг ву те аьлла. И аьлча, Хьажас элира цигахь, хӀоранна дов дахьаш тӀевеана волуш волчунна шен-шен бакъо яра цара юьйцуш, хӀунда аьлча шен-шен бакъо хуьлу хӀора стеган. Харц дерг цу шинна юкъера дов дара шуна, элира Хьажас. Хьо мел бакълуьйш валахь а, хьан бакъоно хьо дойне озош валахь, оцу дойно хьо зуламе озош валахь, цунах хир долуш питана далахь, зулам далахь, цундела пайхамар муха боху? Дойнаш деш волуш волу стагана, и бусалба валахь а, ялсаманин юккъехь меттиг цунна хир ца хилар. ХӀинца вай, масала, ара а девлла, дуьненан хьесапца, дуьненан масаллица вай хьовсча, гӀалин йистехь йолуш йолу хӀусамаш мелла йорах хуьлу мехала. Удобство а гӀала юккъехь санна ца хуьлу. ТӀаккха хьуна ларам хиларна а гӀала юккъехь долуш санна ца хуьлу. Муха ю гӀала? Йист а ю, жима сехьа а ю, гӀала юккъа а ю. Цундела пайхамар муха боху цигахь? Бусалба и стаг валахь, ялсамане гӀур вац и дойнаш деш хилча, я дой, бусалба валахь, ялсамане гӀур ву боху. Пайхамар хӀун ду цигахь хьахоуьйтуш дерг? Хьо бусалба а волуш, хьо дойна сихо еш валахь, хьо дойнаш деш валахь, ялсаманин меттиг кхечеран санна дарж уьш хилар. Меттигаш башхо еш ялсамани чохь хилар, ялсаманин йистехь йолчу меттигехь, тӀаккха ялсамани чохь цӀа хуьлуьйтур дара ша цунна боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьанна ду? Дов дитина волуш волу стагана. Ша бакълуьйш валахь а, дов дитина волуш волу стагана иштта ялсамани чохь меттиг хуьлуьйтур яра ша. «وببيت في وسط الجنة», ялсамани юккъехь цӀа хуьлуьйтур дара ша, хьанна? «لمن ترك الكذب», харц лер дитина волуш волу стагана. Кхузахь дов дитинарг ву, дов дитинчун мичахь юкъара ву ша боху, мичахь ялсамани хуьлуьйтур ю? Ялсамани йистехь. Ялсамани юккъехь Хьанна хуьлуьйтур ю ша, боху пайхамара, ялсамани, ялсамани юккъехь цӀа хьанна хуьлуьйтур ду ша? لمن ترك الكذب, харцлера дитинчунна, وإن كان مازحا, бегаш беш и харцлуьйш хиллехь. И бохург хӀун ду аьлча, хӀинца цхьа верг гӀуллакх, забар йо бохуша, забар йо бохуша, эш беш. Цундела Хьажас аьлла олура иза а баккхийчара, динца забар жина волуш волу стаг, кхана догӀу долчу къематдийнахь бегаш йина вуьгу хьо аьлла, чу а вигина, жоьжахати чу кхуссуьйтур ву Дала. Динца забар жина волуш волу стаг. Динца забарш мегаш яц. Цундела забарша, кхузахь ма хӀун боху элчано, хӀинца ойла еш дина долуш долу къамел, вукху къамелна а, вукху хьалха. ТӀаккха ялсамани йистехь цӀа хуьлуьйтур ду бохучунна устаз къамел царна дохуш, кхузахь а бегаш йина а, эш биттар дитина волуш волу стагана ялсамани юккъехь цӀа хуьлуьйтур дара ша пайхамар, Делан салам хуьлда. وببيت في أعلى الجنة. Ялсамани чохь уггар сийлахь йолчу меттигехь, уггар лакхарчу даржехь цӀа хуьлуьйтур дара ша, боху пайхамар. Хьанна? لمن حسن خلقه. Шен гӀиллакх хаза хилла волчу. Оцу вахьин тӀаьххьара хаза гӀиллакх даладара хӀун ду? Пайхамар цигахь хьахоуьйтуш дерг. Хьо дойнаш дар дукха долуш валахьа, хаза гӀиллакх долчеран хьо декъахь ца хилар хоуьйту цхьаъ. Дика ду, дойнаш дукха деш вац хьо, бегаш бечу хана я бегаш йина, я боккъала а харцдерг дуьйцуш ву хьо, эш буьтуш ву хьо, тӀаккха а хьо хаза гӀиллакх долчарех вац. Хьо дов деш валахь, меттиг ялсаманин йистехь хир ю хьо. Хьо хьайн къамелехь харцдеш хьо эш буьтуш валахьа, ялсаманина дукха де тоьллачу меттехь хир вац хьо. Амма хьо гӀиллакх хаза долуш валахь, хьан гӀиллакх лакхара долуш валахьа, хьоьгахьа хӀун хир дац? Эшпаш хир бац хьоьгахь, дов дар а хир дац хьоьгахь. ТӀаккха хьан ялсамани чохь хин йолуш йолу меттиг уггар лакхахь хир ю хьо. «أنا زعيم» бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, ша юкъара ву, ша гаранти ло боху маьӀна ду. Ша юкъара ву шуна, аша дов дитина, хьо бакълуьйш валахь, хьо дов дитина валахьа, ледарлонаш хьоьгара евллехь, Ӏосалла хьоьгара яьллехь, къинош хьоьгара даьллехь а, хьо шен умматех хилар бахьана долуша, ялсамани чу гӀур ву хьо, ялсамани чуьра лакхара меттигехь хир вац хьо, гена хир ву хьо боху. Эш биттар хьоьгахь, кхузахь лууш дерг хӀун ду, масала, шен къамелехьа, бегаш йина а, забар йина а вай ма-аллара, тӀаккха бегаш бо бохуш эш буттуш хуьлу схьадолуш долу адам. Цхьа хӀума дийца а дуьйцу, эш буттий, бегаш бинера аса бохуш. Цундела вон Ӏадат ду и, вон гӀиллакх ду иза. Ӏама мегар долуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча вай хьалха дийцина иза, Дала къайле тойла, Докка шайх. Цуьнга цхьана стага аьллера, олий дуьйцура иза баккхийчара, деллахь, Докка, ша атта ялсамане гӀур волуш хӀума дийцахьа шена аьлла. И аьлча, Доккас: «Ахь ламаз а дахь, ахь марха а кхабахь, хьан гӀиллакх хаза а хилахь, бусулба нах ахь хьайн куьйгах, маттах маьрша а битахь, ялсамане гӀур ву-кх хьо», элира аьлла Доккас. Дала, пайхамар бохуш дерг аьлла. И аьлча, иза-м шена а хаьара, кхидерг дийцахьа аьлла. И аьлча, оьгӀазвахара аьлла Докка. Дикачу нехан Ӏадат хӀун хилла, пайхамар Ӏадат хӀун хилла, эвлаяийн Ӏадат хӀун хилла, дин хьурмат дойтучу меттехь оьгӀазбоьлхуш хилла уьш. Дуьненан хӀума бахьанехь оьгӀазбоьлхуш ца хилла уьш, я бохурш ца хилла, амма динна сийсаз дечу меттехь, дин хьурмат дойтучу меттигахь, цигахь оьгӀазбоьлхуш. ОьгӀазвахара аьлла цо и аьлча Докка. Ахь и алар бахьана долуш, Дала 40 шо зама жоьжахатехь яккха елла хьуна, элира цо. 40 шо зама елла хьуна Дала жоьжахатехь яккха, ахь и алар бахьана долуш. Иза-м шена а хаьара аьлла цо, иза окхо дерг Дала а, пайхамар бохуш шена охьадагардича, иза-м шена а хаьара, кхидерг дийцахьа аьлла. Ахь и дош алар бахьана долуш Дала 40 шо зама жоьжахатехь яккха елла хьуна аьлча, кхеравелира аьлла важа тӀаккха. Кхера а велла, деллахь, Докка, ша-м забар йорий, ша-м бегаш борий аьлча, Дела ша забар еш вац, шега забар йойтуш вац аьлла. Цундела хьадисул къудсехь муха деана: «من أذنب ضاحكا دخل النار باكيا». Вела а воьлла, вела а воьлуш, къинош дина волуш волу стаг велха а воьлхуш жоьжахате гӀур ву иза. ХӀунда аьлча хьо къинош деш хилча, хьо воьлуш хилча, айхьа деш долуш долчу къинойх и хӀун ду? Куралле хӀума ду-кх иза, ца вашар хӀума ду-кх иза. Иза Далла уггара ца дезаш долуш долу къа ду иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ялсамани чу гӀур вац аьлла, иштта оцу кепара йолуш йолу куралла шен даг чохь мискъал зарратал. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхузахь вайна хьан хаийтинарг хӀун ду? Ялсамани йистехь, ша бакълуьйш валахь а, дов и дуьтуш валахь а, ялсамани чу гӀур ву хьуна иза. Бегашина а эшпаш ца буттуш, бегаш бечу заман чохь эшпаш битина валахь, ялсамани юккъехь хир ю хьуна цунна меттиг. Амма ялсаманехь уггар лакхара долуш долу даржаш, уггар лакхара йолуш йолу меттигаш хьанна хир ю аьлча, гӀиллакхаш хаза долчарна хир ю шуна. ГӀиллакх хаза долчарна. Цундела пайхамара муха олуш хилла: «Хьуснул хулукъи нисфуддин». Хаза гӀиллакх иза ах дин ду шуна олуш хилла пайхамара. Хаза гӀиллакх хьоьгахь далахь, 50% дин ду хьоьгахь аьлла пайхамара. Хьоьгахь гӀиллакх дацахь, цхьаволчун хӀун моьтту аьлча, хьа а веана, ша ламаз дича, оцу маьждиге а веана, гӀиллакх доцуш, воккха а ца лоруш, жима а ца лоруш, хьа а веана, ша ламаз дӀа а хӀоьттина, тӀаккха гӀиллакх доцуш, чу веанчуьнга хьалха айвалар а доцуш, воккхачун меттиг ялар а доцуш, дӀа а хӀоьттина, ша и ламаз дича, ша воккха Дела велли хеташ, Пирдовс ялсамани ша яьккхина ваьлла аьлла хеташ, гӀуллакх цхьаверг. Иштта хила мегар дац. Бусалба дин шадерг гӀиллакх тӀехь ду. Цхьана дийнахьа Седа Хьаьжин хӀусамнана ахьар хьакхуш йолуш, Хьаьжа цигахь кица далийра аьлла-кх. Охьадоьхкина дуккха ахьар а хилла, оцу ахьарна туьха тесира аьлла Седас. Мовсаре элира аьлла-кх Хьаьжас цигахь: «Делахь, Мовсар, оцу Сетос хьакхуш долуш долчу ахьарал хила дезара къонахчуьнгахь гӀиллакх». То, что тюхнул. ХӀа, гӀиллакх. Оццал. Ахьарал хила дезара гӀиллакх къонахчуьнгахь. Цунна тосуш долу туьхнал хилча тоьар яра къонахчун Ӏамал тӀаккха. ГӀиллакх хьоьгахь оццал дукха далахь, хӀунда аьлча оццал долуш долу ахьар те ду, цуьнан чам кӀезиг долуш долчу туьхно тадо-кх иза. ГӀиллакх хьоьгахь оццал хилча, дин хьоьгахь оццал бен, кӀеззиг хьоьгахь дин хилча, гӀиллакх алсам хилча, цуьнгахь йолуш йолу Ӏамал юй, Ӏамал. Масала, хьаэцна Ӏибадат, Ӏамал-Ӏибадат цунна дукха дацахь а, но цуьнгахь дуккха а гӀиллакх хилча, оцу Ӏамал-Ӏибадато кхачам бийр бара цунна аьлла. Оццал чӀогӀа деза ду бусалба динехь гӀиллакх. Цундела пайхамар кхечу хьадисехь а муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Дарда дийцина хьадис ду иза: «ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة». Кхана догӀу долчу къематдийнахьа бусалба стеган мизан-терзан тӀехьа уггара деза долуш долчу хӀуманал деза хӀума хир ма дац, من حسن الخلق, хаза хила долуш долчу гӀиллакхал. Уггар чӀогӀа бусалба стеган мизан-терза кхана догӀу долчу къематдийнахь. Кхузахь ца боху ахь, ламазаш дукха даро даздийр ду, я Ӏамал-Ӏибадаташ дукха даро, я кхидаро, важа даро, я Ӏилма Ӏамадаро. ХӀаъ, уггар чӀогӀа кхана догӀу долчу къематдийнахь къонахчунна мизан-терза дазден дерг хӀун ду аьлча, хаза хила долу гӀиллакх ду боху пайхамар. Оцу гӀиллакхо дазур долуш долу хьан терза. Цо хьан хоуьйту хьоьгахь гӀиллакх доцуш ахь йина йолуш йолу Ӏамал. Эвлаяаша муха олуш хилла, гӀиллакх доцуш йина йолуш йолу Ӏамал хӀокху коьртал лакхера яц олуш хилла. Аса Дала къобал йийр яц боху маьӀна ду. Йийр ма ю ахь хьайна ма-луъу. Къа а хьоьгур ду ахь, амма гӀиллакх дац хьоьгахь. ГӀиллакх ца хилча, Дала гӀиллакх доцуш йина йолуш йолу Ӏамал ша езаш вац хьуна, Ӏазза ва Джалла. «وإن الله يبغض الفاحش البذيء», элира аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вон къамел деш волу, ирча къамел деш волуш волу стаг Дела везаш вац шуна. Далла ца веза шуна. Цо мел Ӏамал яхь, цо мел Ӏибадат дахь а, къамел ирча долуш волу стаг, иза Далла везаш вац аьлла. Кхечу хьадисехь пайхамара: «أكمل المؤمنين إيمانا», уггар ийман дуьзна болу бусалба нах муьлш бу аьлча, «أحسنهم خلقا», гӀиллакхашкахь уггар хаза берш ийманехь а, уггар стагехь ийман ду дац хуур ду хьуна, цуьнгахь гӀиллакх далахь. ГӀиллакх цуьнгахь далахь, цуьнгахь ийман ду хьуна, гӀиллакх цуьнгахь дацахь, цо ламазаш дахь, цо марханаш кхабахь, цуьнгахь ийман дац. Пайхамар ву бохуш верг. ГӀиллакх цунна хаза далахь, ийман хилар билгало ю хьуна, гӀиллакх цунна хаза дацахь, цо лелош ерг показуха ю хьуна. «وخياركم خياركم لنسائهم», шайн хӀусамнаношна а, зударшна а Шух уггар гӀоле верг царна дика ваха верг ву шуна, пайхамар. Бохург ду аьлча, царна тӀехь нийсо еш. Цара царна кӀеда-мерза долуш, цара царна динехь уьш нисбеш долуш, иштта верг шух уггар гӀолехь верг ву шуна аьлла. Веза хилла волчу Дала гӀиллакхаш хаза дойла вай, Ӏамалш хаза дойла вай, Ӏибадаташ хаза дойла вай, ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. آخر دعوانا أن الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.